Берӕ адӕми фӕффӕндуй базонун, кӕцӕй рацудан, кӕцӕй ӕнцӕ нӕ рагфиддӕлтӕ. Ма е ӕй еу хуарз гъуди. Не зинӕ ӕма не исонибон гъӕуама мах зонӕн. Нӕ хуӕнхбӕстӕй куд рацудан ӕма ачибон ӕз райдайдзӕн сумахӕн дзорун, ка кӕци комӕй рацудӕй. 1186-ӕймаг анзӕй райдайдзӕнӕн. Ачи финстбӕл байархайдта, хъӕбӕр дессаги хъиамӕт бакодта зӕрдиуагӕй Тамати Таймураз. Ка кӕци комӕй рацудӕй, уобӕл радзордзӕнӕн. Хонхи Донифарси зилди гъӕутӕ ӕнцӕ: Къумбултӕ, уотӕ хундтӕй, уотӕ хуннуй и гъӕу. Къумбулти цардӕнцӕ ахуӕн муггӕгтӕ: Боллотӕ, Бӕтотӕ, Бичегкутӕ, Гӕмостӕ, Гегкитӕ, Хъайиртӕ, Сабайтӕ, Сагетӕ, Сихъотӕ, Тахъазтӕ, Таматӕ, Хачиртӕ, Чъеутӕ. Етӕ ӕнцӕ Донифарси зилди гъӕутӕ. Ӕма си еубал бакастӕн Къумбулти гъӕу. Иннӕ гъӕу Донифарс. Цардӕнцӕ си ахуӕн муггӕгтӕ: Алийтӕ, Асетӕ, Ӕнгъӕдатӕ, Тубетӕ ма сӕ хонунцӕ, Бузартӕ, Гагуатӕ, Гӕлӕутӕ, Джератӕ, Дзоблатӕ, Дамбегтӕ, Дӕгуйтӕ, Дзодзатӕ, Хъульчитӕ, Хъамболтӕ, Хъизинтӕ, Хъозитӕ, Кобегкатӕ, Кочиконтӕ, Хъайиртӕ, Къоччитӕ, Хъабантӕ, Къолойтӕ, Мурзахъултӕ, Нафитӕ, Уӕдатӕ, Тамбийтӕ, Тасабийтӕ ма сӕ хонионцӕ, Тебаситӕ, Тепалегтӕ, уотӕ дӕр ма сӕ хонионцӕ, Тинатӕ, Фӕдантӕ, Хӕтӕгтӕ, Хорантӕ, Хуадонтӕ, Алцагъартӕ. Иннӕ гъӕу Донифарси зилди ка ӕй Лезгорӕ. Лезгори цардӕнцӕ Ӕрситӕ, Бетрозтӕ, Бузартӕ, Бетантӕ, Беритӕ, Уанитӕ, Гӕзӕнтӕ, Дретӕ, Дашитӕ, Елетӕ, Хъаратӕ, Леуантӕ, Тайсаутӕ. Етӕ ӕнцӕ, ке ранимадтон, етӕ Донифарси зилди гъӕутӕ.